No. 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 No.
Yeah, one fell back there. Is he on the way to it? Cut him! Cut him! Cut him! He's gonna go for that cripple. Look at that. Look at that. Never looking at I almost caught this one. That's the one I shot. Where's my biscuit? Take them, guys. Take them. Cut them. Stay, Hunter. Stay. Hunter. Good boy. Nice shot, Ricky. Oh, he missed it. Yeah.